Kardom ilitum a discussion ke entertainment kali ladak ke drama ta kali mathadam etlote non a problem ke doan nang kili bom a problem aku nang kili jilang a problem mathadam etlote ilitum akhei lepen along ri upon life and death question pusinili kamatha ilitum inut pangheni ke lage ring ver jilang hai itu akhei lepen along ri abang Six Schedule ke karbia pandet kali lage all tribes pulo lasi non ke ilitum ke karbia tumpan se penel along ta hang chot arakom akaprek akhei tum manta tribes atu mange hang det nang ye potlo mo phi unji pusi mathalo Six Schedule kaselam a background le lang dam lote lake independent kingdom alar si kapin chong yi pos aphan si kamatha halabang sohut na chomang atum amethang independent kingdom do o halang lefos im Kathar doloi pulo halatum anda independent lasi halatum khasi bajaintia atum abang independence outside India alatum kecibiji aphan aning hang olang lasi deed of accession ta 1948 si ke claim bodi halatum independence long era pi lanta Nehru bang wang plut omat Reverend JJM Nichols Roy ahem ju thom ni thom hadak dolo lansi alang litum khasiatum India lo dunanak puke kroichat nonta khasi isia section thidung a section dum ke Reverend JJM Nichols Roy pan aning dog di aning oil lak le halaso ki dun det apot lapen ke Reverend Galilo AZ Fizo lapen Reverend JJM Nichols Roy ang bong cingki pik le itum India lo dun nang ne pulo hala AZ Fizo bang ke atema aprang man ta itum independent Nichols Roy tapu aprang man ta itum independent lo seta non ke itum problem bang ke ar lo dodun kok ila India ar lo dodun turong si ke me pobon amat si to tang te puka cingki tir ang jo thom ni thom lo ne pene cingki amat si to tang te itum atelong akaprek le damana mu nang tum cumang khasiat tum yong si inglim lo pula tang te ni tum nang rap dun po ni tum inglim lo pula te nang tum nang rap dun not hala cumang khasiat tum long pula te hala dakke la sohut itum karbia tum ke arecho kaprek tema seta hala dak ili tum treaty do ko 1600 lo ne 1500 lo ne treaty do lo hala ko we by da po long non aning kanwang ta February ciklu ko we by da claim bom lo hala so a treaty pen o masi ilitum khasiat tum long pen jirpo jari jamai pusi cipulo lama si hala khasiat tum a decision ke en long ilitum ta endun dat lo amat itum India arlo dodun kok lo dodun kok api ke hala la history bang choi kiba kalang iklo hai la da chathanik nang postam specific question time isi do kok pot athema panel do ik panelist la sis da si ethan et un eti alam mang hadi nang litum jong heleni pan than et tu pusi than et un el la ke athema hala background chini ni tem konat lo chini po ko ano kang tang ding hala si na tum Six Schedule long thek long lo te lang lo te po aja ka tum ke Article 2 Clause 2 pen si ke man pule hadi
จงสีอาร์ติเคิลเป็นเกมันปุโรตั้งแต่ดีอิลิตุมลอสิลามอันตา as per the power given to us by article such and such product tokji non six schedule along hala tokti athema article penle six schedule ke keman kali hala ke isi India a constitution pen ilitum a constitution akachirap ke bijia phansi article 244 clause 2 along ke tok hada ke we will make six schedule product tokti the six schedule ateng ben si claim pu puana thadai pu six schedule doet lu aprang six schedule ke ka declare ke 26 November 1949 hal constitution ka declare long si lata declare don pit lu constitution declare that apile laga declare kali lage jong si constitution pensi India constitution article pensi man polo tangte la bangke apijia porlo declare that apisi man dia porlo la pan dak tok that ji non six schedule long nani tum che langhor tame harage from such and such article putokte lage la si mini constitution pura ke puilo la pen ke chief justice hidayat tulata constitution within constitution puilo mane ke than ke joy ke ji aphan lo complicated bostu ke than ke joy ke ji aphan si la son ki pan la sinelita ke than ta half sadhin itum panang pidat lo pu i hai hala autonomous po chini ne dat ong si ba chini ne mene hai ko pu si chini poma elitum ke bang kitab long ta mikir okorap si tok lo pen Indian army atum ta extremely low pusi the level of awareness is extremely low body la po anan te lagay tunga chini sungkrung lo la tunga chini sungkrung ji autonomous puta ke pia boss tu lo mata chini de ji la si Allah ma bangke halaso autonomy nang pidet bangke la ke abinong ke itum adet sinang kim pidet lo nang kim pidet kali lata autonomous po auto po jo itum metang sa ke chikim la si order bang nang pidet lo provision bang ke na six schedule paragraph 1 along masinang pidet and talk that lo halaso ateng ben si itum claim lo la pot si six schedule bang ke ason pen ason ke state pen jihoman la pen ason isi word hini ke thom do halada paragraph 14 da rokom paragraph 14 ateng lo te nonomat ke India president ilitum six schedule arlo nang interfere dunun e yung si India president da na interfere dunun e pulote la ke country pen jihoman lo bonte akapre ka country lo bodi yo la son yo alam bangke la pen hala state along jihoman pala abangke la ke itum long li alam long li la pen forest la pen isi kopia mang ma yong dolang ho la bang itum pan ha primary education talo la an bang ke itum aprang inherent subject la ka aprang pen itum nang pidat lo hala bang ke hala hui an ke itum ke claim ke state aja kong men si itum claim bom lo non long li alama bang along tin ta nang tum aron chi selam nun pu jong si akaprek a state kalite ko si long li aron ka chi selam un po ponchayat aphan ke nang tum aron chi selam nun puning hok ta tok ti ponchayat tum aron chi selam un e six schedule la tum mangke six schedule area tum mangke aron halada ke tok an kep lo ne ner kep lo ne thuge aron chi selam un lang det non lage na itum ka doi ta la si dak labang so discussion long nang ke lang dun atum an banang karju dun tum an ke di ke men nei ke nili lam da arju je det non la ka doi lam da arju je det non six schedule lam ke por hever non nang me thang se chini pu na ke nang me thang se chini bo mat lo nang por heri pu na pu dun po dei aku six schedule la kita phala constitutional law masido ling na tu dok edi apia na tu hada masido
Six Schedule a kaprek ta dolang nam don la pen HAD tum da hu di si publish lo a chak bag do a ke the Six Schedule non ko na lo ni ke do ta hill area department long doji how da reprint to that non por heure hen lo niliman ta chini nele por heure se ke chini chorle la ka chini anta la potsi la ke ka chini ji ke nang le tum dak ke wang ke me pik alam lo a hok lo chini ing tung nang ji la thu ke chini ing tung lo me sen lo la si Six Schedule hala paragraph 3 long punon de long le alam ala ayah tum polo settlement award away pul hadi settlement po award ke la ke act along sidoji ACT hadi act along non-eligible land and revenue law of Caribbean Autonomous Council abinong ke silam det nang ya potlo ilitum silam le det lo amat bang Assam government tum nang impose dun det lo 1953 aning kan na ke impose dun pu pe pot sige pu jong si council jong si ka silam lo po sonte hala sohi ke pi ke council chairman si sohi je pi di CM ta chini lang di kalang ke di lo anta laga chairman si sohi je pi non ke hada ke secretary general chief secretary si ka sohi an ke dei settlement po long ke itu mala la helge peking nun dak pon thang da chini det po nang disturb dun thurong nang nelo kali time specific nili ke cheng hotel da neng je 15 minutes sang bong nang lipan ke thoma question ar ji chok pon ni petang ka do ka we pen ni pedang det po la solaman sin ning che chot along apre ke ning yeu ni lo hala 1953 ilitum Assam Land Revenue Regulation ke en hut hadak provision po along ke tok do state government po kipu adim an ke autonomous district council pule chini non po hadak ke tok do lapen ke DC po kipu anadim ke revenue officer pule nang tum chini non po ya ortho ke pilo council is Caribbean Autonomous Council is equal to Assam government. Allah long ipudo. Anke enang litum ajak kong ave pubom yenang mante. Ajak kong idolo itum. Muti itum che utilize tektedet bom lo. Lapen nang kapasik sakdun tum tado ahok lo. Athema governor bangke appointed with the concurrence of the state government kematidi. Amasi government itu governor tum tala chief minister mani tum pan peri po aron ke ve governor ke itum council akam an ke paragraph 20 BA pen si claim nang ji setan la tum arlo pen unwritten hedi tok te pin pen ka peri po an ke hala claim dun de titi an ke hala pulote la hello itum autonomous state nang vek nei la si nitum APHLC ke number 1 ke autonomous state ke hang hello lapen number 2 ke lage Six Schedule kapang tang lapen ke kang butang jakong anako che end to end nang ji Six Schedule pan la hello non ke kang butang an ke ing budet lo non aku dam to et pupusi non 125th amendment long ke tok do council pen ponchat ke et par mane pache homan det pupusi pu dei angel lage itu along ri lapen akhai ke vira kam lo bolake amune ke thithe de je hadi thi ke thithe hai seta itum lage itum det po hisab ke lage ke vir lo ente ke plang ye la sini tum pudun lo ke tok pen pudun lo non ta parliament long ta do seta non hala raj kape pas je po long ke itum APHLC pen a suggestion hala anon sorma a commission along ke dolo APHLC pen a suggestion talk dead lo hadak nili ki talk apot masih hadak dokok bipon kok la tumta setan non lo ka selam long bangke non 120 ada constitution amendment long bangke la ke pawe to dead lo la pen ke ponchat pen paching bar dead po council bangke la son si ketok la si itu mo pen pulo la ke itum entertainment takali ing nexoy nang yalam takali Richard de prop nang yalam takali labang ke itum life and death question pusinili chini labang ke lasi laan sining ye chot lo ke di akar do olang he seta laan sining ye chot lo dei
te puthot non isi karjuji dolang labang ke karbeng long long regional party ke hu SCC hu dolo la sopi ke regional party regionalism la sormu bang ke avidar sonji theklong lo la son kavia jir ding olo non kona ningkan lo ne la sinon nangli tum ke isi regional party lo regionalism la so sentiment ben sinali tum la so isu pen si klemik bom lo de non puthot regional party atum power bang thuji pu nangli matha damma a future the regional party atu dakar bang long long especially jong si regional party jong si a chance avidat lo pulote lage ituma district emo pen putang ateng lo ituma kay pen long rige kivir po la pen jong si autonomous state ba separate state anta hang nang pulotang te aprang ta kupuson si EPHLC ke jeplang ilo Captain Williamson sangmata Congress minister halabang suhud Congress a minister Hill Area Department a minister lo Captain Williamson sangma la si 1960 abinong 1954 pen si hanglo niliputa dun krilo 1960 aning kan niliputa dun lo hala APHLC ke former nita hadak si dun lo he is also one of the founders a founding member lo alang lita nilipuwa mata ay hala tung ko pepo si Congress pen kasi ulon te Congress hinupik pupupi sita National Party along dokok lote lam tan ningje long li nang litum nang pon pede jige non litum India block along meeting delo ladak national level lo body hadak nilige jatan ningje long upon atiman nilige regional party Congress kita in Assam Karbiang long a Congress leader ke nuta dunde hada ke papidun dalong le hada la son si ilituma Biren Singh intia ke hai prang MP bangta alang dia mata tek serabang alang li ni tum panang pulo ne tum ke dam long le punang tum ke penap mata dam long ji an ke itum regional party atum le a chepang tang te ni tum yong si jakong ave pulo tang te ha central long kaningge dam jia bang ta ave ni tum yung si national party tum chot pulote ili hala tum ningge dam lo man ningge dam de mata ili chini dunde bang paningge ta long le di paningge long si tala nang la ningge non la hen lo de pukoki nang la ningge long le lo la si ni tu regional party la ke chepang tang vek nang gi la pen regional party ke itum a chance do vek lang la tuke ako a vek pulote lage det ke kivir la itum pan autonomous district nang silam pilo paragraph 1 pen la autonomous district ko mat lo ka solai po la tum ka solai ji ka chari ji ke autonomous council silam anak pusi article 1 along clause 2 along ke dola clause 2 along autonomous council silam det la ande autonomous council ke ko madlo hala dakta akam ke klempo la masi autonomous council ke claim ji aphan ke hala state government ba India government ke itu mange la son le la hello dei pu nang salam pipelo athema autonomous pedang der lo ke di emethang se silam nang po la pule la itum emethang itum banjak kong nang PG aphan si paragraph 2 sa paragraph 7 along pulo nang tum election ka pedota nang tuman ningke hangateng benle election da pedo nun voter list da nang tuman ningke hangateng benle salam nun wala dakepu clause paragraph 2 sub paragraph 7 along clause sub paragraph 6 detail talk edlo sub paragraph 6 along members ko ando yima ningkan ko ando yima lapen ke komatsi vote pilong yima komatsi election tur long yima la hei hui an tanang tumne methang le silam nun methang le silam nun polote bongali bihari tum hande pitura nang dei po bang ako putunu itum dahala bang ning hang no lagi athema tribal area pukok loke adeta masi tribal atuma pan pukok loke ante ane tribal area jong si kache pahem puji polote MSC non ke MSC pulo MSC tum si cepahem pu ko di bang MSC pulo te lage otto ka leader lage di emethang ka leader lage di
Ala itum emitang kalidet kasi plang ike itum hala fundamental law itum ka silam nang ike paragraph 2 sub paragraph 7 hello. Silam lo te governor pan kilo nang ita paragraph 20 BA pensi lo nang ji. Lapen BA pensi ke doan council itum kasilam law an ke BA pensi lo et nang hada ke tok do ner kep lo ne do hada ke tok. Hala dak ketok along la paragraph 2 sa paragraph 7 alam ta dak tok lo hadak. La hello. La selam lo te an ke itum otonomi do po. Non ke avelo non otonomi. Itum adet ta bang pon et lo hauragata. Ne ki koi pelang pi. Keroni ta bang pon et lo. Bukayan ta bang pon et lo. Deu panita itum long ve. Non ke. La son nang pan ceplang dang lo. Athema itu man ning ke hangateng penle voter list ka selam galidet ke. Bang pas bang pansi paselam rong. Ke cengko ke itu metang si claim anta dei. Ne lidak secretary ke dohut anta election section dolang halap sahut. Itu councilor lo. Election branch dolang halap sahut. Non gal ta avedet lo. La hello. Trading license, land rights. Land rights pulga di hala a law itum silam lelang ke paragraph 3 clause 2 body clause 1 lo ne clause 2 lo ne la pen e along body ya EGF la son tom along si itum law silam nang ipu ketok do itum no anda silam le der lo Choro iklo. La si nona bang ke question answer kini bang bang Tom. Bang Tom. Bang Tom lapu. Next lapuyo. Lapuyo. Kathar sangho phan karjuji Alamthe ke lapu hila alangli election appointing election ki thudun agenda kaprek alam Specific kaprek. question. Number For one physical is very important question alangli team kar binglong mate non kedobom council kedobom ke lage BJP sarkar lo alangli ki pu bangke council ja kong wepin lo number one bangke third grade lapen fourth grade sakurita piunelo laisilo isipen bangke la longlei phelang ja kong wederlo alangli pulo phuluni circle nogo ponderlo lapen difu circle Specific pilo nang likar jukang tungke pilo. Question bang. Question bang. la daga ve ke hodi la To. ave lage Next jo lapu terang sango jo la daga ve lage lapu terang sango. Lapu la nilipana pe jingje toy along penlenar yunon hu kali karbinglong non dogoma sarkar phan nangli kali lapu pi please. jakong obedet council jakong chirui lapu lampot niri phan daga niar ju ne paninge toy te det yo Next Nilimen horsing terang sukur pudapu la se J.I Kathar saraphan karjui gelo pohela non lamu pe nang lagi pula related dak pini itu topik kusit pula wapi same nangli tokso lapen nangli rong rubalong ilut haladak social media long jitu nili naga thek don long haladak isi ini ladak kuison nili mena jongjong Direct question long le dami kon. direct question ke la hello election tin le wang sedame nale tum chepete don po chepete don delo polo dangte nale tum remdet po ke hai bang ke dak BJP hai po haidel lo polo ta ko rarang no nali rutup bo bongo sena tum haidel pathik hengo nali Laso specific pe laga long aprek lo non da kaning ye nang yalam se arjun nang di next malo ako dolang Avelo bang Tom lo. bang tawal song pro karlo tum ka chetok along lata non tenge 26 constituency ko open for all lapen long rike babangke open for all city joy po